Welcome back to my channel. Please like and subscribe. Hello, paralok, pdiang biang phi cha kani ka channel yong i. Mynta lai ki i sing salon sa chnong i, still chong yung. Oh, yoh pyngngad e kani ka khon, em em miat chat bha. Yoh pyngngad la er ki. Khon, hi guys. Hi guys. Am pait video i. Pait tu i. Haduh kut. Tu kut. Ma paralok. Ma paralok. Kiss khon, fly kiss ki. Kiss khon. Wow, ka light. Ong nai ni light yoh phi ni ong tip me mam tip ma. Ta ong nai. Yow thoh thaw i nu rap miat. Yow chong i. Ya. La, la, dini, dini, dini. Da poi ni ha thaw, ha thaw. Pyrtuit i Nongtung. Ym tip thaw chinu lai le, tæ ya chong ki chini. Yow khait chur re ka, wi ar tylli. Poi ni nin. Ha pdeng lon. Ha ngiah. Ha, myntang. Ri ngiah. Man ym jooh poi ka itæ phi. Pachit wara. Next sngi. Nu astai u tun he. Sai ka na tæ. Chuchu. Tama. Bang o. Ye de khleh ba tu. O khleh. Bang. Ye de ste. Ye ni tu. Bam ini ni. Kyrdoh piat. Ni. Best, so. Lawan. Dakor bisa. Ini chang po dun dun tadi. Bam ni bam khlem na. Khublei phi paralok kiwa pait ya kani ka video yong i. At soh chu itai ka khon dang kwah soh ka. Khublei phi paralok kiwa pait ya kani ka video yong i. Tæ ya chem mani ha ka next video. Tæ khublei chibun.